por el barrio, 7:30 de la mañana. Hoy es 26 de enero del 2024 y estamos recolectando zarzamoras silvestres. Nos vas a ayudar a recolectar del otro lado. Del otro lado, donde es más fácil llegar, vas a recolectar vos. Cazadores recolectores. Me siento como en la secundaria. En cualquier momento nos ataca un mamut. Inferior. Ahora puedo pasarnos por acá. Solamente hay que hacerle así. Ok, acá tenemos zarzamoras. Cuando están maduras son bastante negros en color. Estos dos acá todavía tienen un poco de roja y no están maduros, hay que tirarlos. No sirven para comer. Sí. ¿Y cuál sería entonces la diferencia entre las plantas? Bueno, las frambuesas y las zarzamoras crecen en plantas rastreras con muchos pinches. Las moras en color son mucho más parecidas a una frambuesa, pero la textura es un poco más densa y crecen en un árbol que puede llegar a ser bastante grande el árbol. Es muy importante, dado que una zarzamora inmadura puede parecer parecida a una frambuesa, no comerla, porque cuando todavía están rojas, las zarzamoras pueden provocar dolores de la panza, náuseas y vómitos. Realmente no es una buena idea comerlos. El otro día nos habían ofrecido unas zarzamoras sin pinches, que tenían un nombre. ¿Cómo era en inglés? El nombre era bramble. Bramble. Pero la palabra bramble es la palabra escocesa y de hecho la palabra inglesa antigua para blackberry, que es zarzamora. Dijeron que estaban sin pinches y yo nunca había escuchado una zarzamora sin pinches. Hice investigación y de hecho hay otra fruta que es un cruce de una zarzamora y una frambuesa que se llama loganberry. No sé cómo se dice en castellano. Pero algunas variedades del loganberry no tienen pinches. Y yo imagino que los brambles que nos ofrecieron son loganberries. Hoy es 26 de enero del 2024. Mi nombre es Adriana.
Esto es entre el campo y el mar, nuestro proyecto familiar. Y este va a ser un video más o menos popurrí de un día en nuestra vida en el campo. Va a tener campo, va a tener mar y va a ser publicado en algún momento de este fin de semana próximo. Vamos a ver si les gusta, ¿no?